شكرا لمشاركتكم. الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا الاجتماع التشاوري الإقليمي الذي يستضيفه برنامج الأمم المتحدة للبيئة بشأن القرار الخاص بإدارة الموارد المعدنية، والذي تم اعتماده في عام 2019 خلال الدورة الرابعة لجمعية الأمم المتحدة للبيئة. نتوجه لكم بالشكر الجزيل على مشاركتكم وتخصيص الوقت المنظم لنا في هذا الاجتماع التشاوري. نيابة عن الزملاء أود أن أعرب عن ترحيبنا الحار بكم جميعا. معكم طارق الخوري، منسق في برنامج كفاءة الموارد والاستهلاك والإنتاج المستدامين، برنامج الأمم المتحدة للبيئة مكتب غرب آسيا. كمان منسق الإقليمي لهذا القرار. سأقوم اليوم إن شاء الله بإدارة هذا الاجتماع التشاوري والمشاورات الخاصة به. يأخذ برنامج الأمم المتحدة للبيئة سلسلة من الاجتماعات التشاورية الافتراضية على مستويات متعددة، المستويات الإقليمية والعالمية، حيث ستعقد هذه الاجتماعات التشاورية في جميع أقاليم برنامج الأمم المتحدة للبيئة في فترة يوليو إلى سبتمبر من هذا العام. وسيكون هناك أيضا منتدى عالمي في لاحق من عام 2020 سيتم دعوتكم إليه إن شاء الله، حيث سيجتمع الجميع معا لتحديد الخطوات التالية لاستعداد الدورة الخامسة لجمعية الأمم المتحدة للبيئة التي ستعقد في فبراير 2021. تم عقد الجلسة التوضيحية باللغتين الإنجليزية والعربية في 23 يوليو لإطلاع الدول الأعضاء على أهمية عملية تشاورية لتنفيذ هذا القرار، ويأتي اجتماعنا اليوم بأمل أن نناقش بشكل أوسع الجوانب الموضوعية للقرار والدراسات التي سترشدنا من خلال ورقة المناقشة التي تم مشاركتها معكم جميعا. سنسعى أيضا بمداخلتكم على الحصول على آرائكم بشأن إدارة المعادن في دولكم من أجل تقديم التقدير الأفضل إلى الدورة الخامسة لجمعية الأمم المتحدة للبيئة. تم تنظيم هذا الاجتماع التشاوري بين برنامج الأمم المتحدة للبيئة وشركاء التقنيين
خاصة مع هذه المعادن المستخدمة في استخدامات الكيمياء. الأسامي تطلع كامل. كما يسعدنا أن نتقدم بالشكر والامتنان للمكتب الفيدرالي للبيئة التابع لحكومة سويسرا على دعمهم السخي الذي قدموه لتنفيذ هذا القرار، ولحكومة المكسيك التي رعت هذا القرار خلال يونيو 4 أو اجتماع الجمعية العامة للأمم المتحدة 4. خلال هذا الاجتماع سوف نستخدم مصطلحات جمعية المتحدة للبيئة أو يونيا 4 أو يونيا للإشارة إلى هيئة صنع القرار في برنامج الأمم المتحدة للبيئة. السعادة السيدات والسادة الكرام، كما أوضح رعاة هذا القرار القطاع الحكومي، كان اعتماد القرار خطوة مهمة لبرنامج الأمم المتحدة للبيئة، حيث أن إدارة الموارد المعدنية تقع في صميم التنمية المستدامة. في برنامج الأمم المتحدة للبيئة ندرك الحاجة إلى التعاون الدولي لتحسين وحل قضايا لإدارة الصناعات الاستخراجية، ومن خلال قرار اليونيا 4 تم الطلب من برنامج الأمم المتحدة بجمع أفضل الممارسات والمعلومات الخاصة بالتحديات والصعوبات، كذلك إجراء التقييم حول الطرق الممكنة لكيفية إدارة الموارد الطبيعية والاستخراج بشكل أفضل. لذا فإننا نسعى أن نتحاور معكم اليوم الحصول على رؤيتكم وخبراتكم ومعرفتكم حول الصعوبات والتحديات، بالإضافة إلى أفضل الممارسات وقصص النجاح التي يمكن برنامج الأمم المتحدة للبيئة جمع هذه المعلومات. وقبل أن أعطي الكلمة للمتحدث الأول، اسمحوا لي أقدم لكم لمحة عامة عن هذا الاجتماع. أولا أقدم بروفيسور دانييل فرانك إيجازا تفصيليا حول القرار، وسيغطي من خلال العرض الذي سيقدمه تفاصيل القرار، وتحديدا الفقرة المتعلقة بآلية تنفيذ هذا القرار، كما يوضح أيضا تفاصيل خاصة بالاجتماع التشاوري القادم والخيارات التي ستساعدنا في عملية وصولنا إلى المنتدى العالمي بتقرير متين إن شاء الله. سنستمع بعد ذلك إلى 3 خبراء شاركونا أيضا في تطوير الدراسات التأسيسية الرئيسية التي ساهمت في تطوير ورقة المناقشة التي أرسلت لكم عبر البريد الإلكتروني، حيث سيسلط هؤلاء الضوء على القضايا الرئيسية المتعلقة بموضوع استخراج الرمال وإعادة تدويرها والاستدامة وملفات المناجم وإدارة المواد المعدنية في القرن 21. نتبع هذه الجلسة جلسة مناقشة وتساهم في الحديث عن النظام الأساسي، ومن خلال الاجتماع أيضا يستطيع الجميع توجيه الأسئلة، وسنحاول بقدر الإمكان الرد على أكبر عدد من الأسئلة. سننتقل بعد ذلك إلى جزء المناقشة من هذا الاجتماع، حيث سنسعى للحصول على ملاحظات حول الأسئلة الثلاثة الرئيسية التي تمت مشاركتها معكم، وسيتم أيضا مشاركتها على الشاشة أو الشات بوكس. يرجى أيضا ملاحظة أنه سيتم تسجيل هذا الاجتماع. من خلال هذه المقدمة أبدأ أستاذ دانييل فرانكس ليأخذنا إلى المحتوى الموضوعي للقرار وخارطة الطريق إلى يونيا 5. The floor is yours. Before you start, Daniel, one note. طبعا الفيديو سيتم عرضه باللغة الإنجليزية، ولكن تم ترجمته أيضا إلى اللغة العربية، لذلك ندعوكم إلى قراءة الترجمة. Frank, please, the floor is yours. Hi, my name is Daniel Franks and I'm a professor at the Sustainable Minerals Institute of the University of Queensland. I'm supporting the United Nations Environment Programme on the implementation of the United Nations Environment Assembly Resolution on Mineral Resource Governance.
In this short presentation, I'll provide some background to the Mineral Resource Governance Resolution and overview of the consultations that we're conducting in the lead up to UNEA 5 in 2021. At the fourth session of the Nations Environment Assembly, held in Nairobi, Kenya, from the 11th to the 15th of March in 2019, the Assembly adopted a resolution on mineral resource governance. The resolution was sponsored by Mexico and co-sponsored by Switzerland. The operative text of the resolution requests that UNEP collect information on sustainable practices, identify knowledge gaps and options for implementation strategies, and undertake an overview of existing assessments of different governance initiatives and approaches relating to the sustainable management of metal and mineral resources. Further, this information should be reported to the United Nations Environment Assembly at its fifth session. The resolution reflects the growing prominence of mineral resource governance as a topic of international cooperation and builds on a number of foundational studies conducted by UNEP. The first is the International Resource Panel report, Mineral Resource Governance in the 21st Century, Gearing Extractive Industries Towards Sustainable Development. This report was released as a summary for policymakers in 2019, with a full report published in 2020. The second is the 2019 UNEP Grid Geneva report, Sand and Sustainability, Finding New Solutions for Environmental Governance of Global Sand Resources. The final group of reports are the 2017 UNEP Grid R&R report, Mine Tailings Storage, Safety is No Accident, and the follow-up 2018 report, A Roadmap for Improved Mine Waste Management. UNEP's work on tailings recently culminated in the adoption of the Global Industry Tailings Management Standard, which itself was the result of a global tailings review co-convened by UNEP, the Principles on Responsible Investment, and the International Council on Mining and Metals. In support of the resolution, we have prepared a discussion paper that summarises global trends in minerals and sustainable development. It presents key findings from the aforementioned foundational studies and presents a range of options for the governance of minerals and lessons from best practices. Questions are posed for consideration during the consultations and for future action on the topic. Consultative meetings on the resolution are being held from July through September of 2020. These virtual consultations will be held in all parts of the globe, with more than 20 meetings in total. The formats include briefings for member state governments, as well as sub-regional, regional, and global multi-stakeholder consultations. The consultations aim to obtain feedback on the governance of the extractive industries, understand the political landscape as well as regional needs. More specifically, and requested by the UNEA 4 resolution, the consultations will also help identify best practices and knowledge gaps, assess governance options, and consider common elements of interest for next steps. We are inviting written submissions on the consultation questions outlined in the discussion paper. A survey link is available to submit feedback, or please send submissions to our email address. We are encouraging the public to submit short videos, and we have developed a podcast series, the Mineral Governance Podcast, where I speak with guests about the issues. Findings from the regional consultations will feed into the report on the implementation of the resolution at its fifth session in February 2021. While the discussion paper outlines a wide range of questions that we are interested in hearing your views on, the key questions that will guide the consultation meeting are: what are the most pressing mineral resource governance challenges in your region, and what initiatives and approaches would help to address these challenges? What or best practice examples can inspire sustainable or responsible development in the extraction, use and management of minerals? Specifically, are there any related to mine tailings and sand extraction? And based on the mineral resource governance challenges and gaps in your region, what themes and issues should be the focus of future action, including by international or UN bodies on mineral resource governance? I encourage you to make your voice heard as part of this process by making a submission. We have a dedicated webpage on the Green Growth Knowledge platform where you can find out more and get involved. And finally, thanks for your time. We look forward to learning more as we move through this process. شكرا لعرض هذا الفيديو. شكرا للبروفيسور
دانيال. طبعا قبل الانتقال للعرض الثاني بدي أطلب من الجميع لو سمحتوا إنه تحطوا الميوت إلغاء الصوت والكاميرا وذلك فادي موضوع صدى الصوت. كمان أدعو الجميع إلى أخذ الملاحظات. سيكون لدينا فترة بعد عرض الفيديوهات للأسئلة والأجوبة. ننتقل الآن إلى العرض الثاني من قبل باسكال بيدوسي من مؤسسة جنيفا. Angela, we can move please to the second presentation by Pascal Bedusi. اوكي، لدينا مشكلة تقنية كثيرة. طبعا بانتظار العرض القادم. يعني كما تم ذكره، إذا كان لديكم أي أسئلة ممكن تطرحها عن طريق الشات بوكس أو تسجيلها، أو إذا أحد عنده أي سؤال حاليا بانتظار حل المشكلة التقنية you are welcome to ask. يعني تفضلوا بالسؤال. نعتذر، يعني سنحتاج إلى دقيقتين فقط لحل المشكلة التقنية. نعتذر مرة أخرى. يبدو أن المشكلة قد حلت. Angela, if you are hearing us, please play the next video. Hello, my name is Pascal Peduzzi. I'm the director of GRID Geneva, which is a center for analytics for the United Nations Environment Programme. Today we're going to talk about sand. When we think about sand, we are usually thinking about beautiful beaches. That's what we think we're doing with sand most of the time. But in fact, our relationship with sand is more like this. We're mixing that with water, cement, and we are making concrete.
And with concrete, we are building roads, buildings, dams. We even use that for glasses, be it for windows or for glasses. We are using that for computer chips. In fact, our entire development and entire society are built on sand. But sand is produced very slowly at the geological scale. For example, all the rivers and glaciers of the world, every year they're shifting about 24 billion tons of this material. But we humans are using it twice as much. How do we know how much we're using of this material? It's very difficult because, in fact, there is no global monitoring. But what we know is the amount of cement that we're using. We're using 4.1 billion tons of cement per year, and this has been recorded. And the vast majority of that is being used in China. The relationship with cement and sand is quite one-to-one. It's not that this is not the recipe for making concrete, but we use sand for many other things than just making concrete. So if you look at this graph from the use of sand versus cement in the United States, we see that there is nearly one correlation of sand of use with cement. And in fact, it's about 10 to 1. So for every single tons of cement, we're using 10 tons of sand, meaning that if we extrapolate that, on top of land reclamation that we're using, for example, it's not only for building purpose, but we also use that for making artificial islands. For example, in Dubai, this is an image in 2001, and this is the same place in 2011. One of these artificial island structures used 1.2 billion tons of sand. Singapore is also using a vast amount of sand for increasing its territory. Since 1973, they increased the territory by 23.2% using sand from Malaysia, Indonesia, Thailand, Cambodia, and then as far as Myanmar and Vietnam. So if you get this amount of sand, we come to something like 50 billion tons of sand per year. Now, this amount is really big. So it is enough for building a wall of 27 meter high by 27 meter wide all around planet Earth every single year. So where is it coming from? We can take it from quarries on the land. So this has an impact because we need to clear the vegetation, then we dig a hole. It has an obvious impact on the landscape. But actually, in this location, when it's done on quarries, sand is not a dynamic part of the ecosystem. It's like a deposit. So it doesn't harm that much the environment as as bad as it look. We can actually fill the gap afterward with inert waste and then put some earth on top of that and replant vegetation or use that as agricultural land. However, this is something that will be a development over 50, 60 years. Now, there are other places where we're taking sand is a bit more problematic. For example, this is me in Tunisia. People have been taking sand that up to my shoulder height, lowering the ground that much. And that is placing those people more vulnerable to storm surge and sea level rise, making these land more susceptible to be infiltrated by salty water that can affect the aquifer. People are also taking sand from rivers, and when you do that, you're actually making the shape of the river deeper, and you may have impact on the erosion of the river banks, and it can lead to further flood downstream or drought upstream. And there's several other impacts on fauna and flora because you're changing the turbidity and changing the ecosystem. You can take it from the beaches. Again, this is where sand is playing a dynamic part of it, like in rivers. Sand on the beaches are actually protecting our shoreline against storm surge, against sea level rise, and against the infiltration of salty water. It also preempts any touristic development in the future if you remove all this sand from the beach. And obviously, it's destroying the habitat of this beach where turtles are nesting and birds are feeding themselves. Imagine this beach, after just one day of operation, it's gone. And then they go to the next beach and extending the process and impact further. Sand is also taking from the marine environment. These giant boats, it looks like a huge vacuum cleaner. And that's what actually they do.
they are vacuum cleaning the bottom of the sea by taking all the sand, crunching all the microorganisms that are living there, and those microorganisms are the ones that are feeding the fishes that are then feeding bigger fishes and so on. And when this boat is taking the sand, they are rejecting particles that are too fine, creating this plume that we see, changing the turbidity of the water. This operation at the bottom and the release of this plume has impact on biodiversity and on fishery. But also, when you're removing sand offshore, you're creating a gap. And that gap will be filled by sand that can behave a bit like a liquid by gently flowing in the direction of this gap to slowly fill this gap, creating beach erosion. And this is happening in many different places, not only because of the fact that we're taking sand away, but also because of sea level rise and intensification of waves and other destruction of the coastal ecosystem. But by taking sand away, we are accelerating this process. So why don't we use the sand from the deserts? Well, the wind erosion produces sand that is very round and very fine, and it does not apply as the same as the sand that you can get from glacier or wave erosion. It doesn't stick very well. It's not edgy enough, so not very fit for construction, and even less so for land reclamation. Also, it takes deserts are by definition not places that are inhabited. So if you need to transport this sand from the desert to where you need it, it will be extremely costly. So the trends of use of sand is accelerated by the fact that we are living in the urban and urbanization. So people are now moving from villages into the cities, requesting new infrastructures for housing, for infrastructures for school, for healthcare, for airport, from dikes and bridges and so on. So those infrastructures are heavily depending on the building material, obviously. And also we have a population dynamic. The world population will stabilize between 9.5 or 11 billion in 2050, but by then, African population will double. And by doubling, we mean another 1.27 billion people on top of the existing African population. So this associated with migration from rural to urban area, and as well as catching back on the infrastructures that they need for their development, means that there is a huge pressure on sand and building material. So, is it time for panicking? No, it's time to look at solutions. And that's what we did. We asked experts about what we can do. And in terms of reducing our footprint on sand resources and how we can reduce the impact on the environment. So basically, we have to rethink our consumption model. That's not only for sand, it's valid for all the type of resources that we're using. But basically, we can reduce our demand for sand by making sure that the projects are well thought, and it's really something that we need. We can also reuse the building or retrofit them instead of knocking them down. Now, if we need to destroy them and rebuild, then we can recycle the concrete, and part of that material can be then reused for rebuilding. And we can also retrieve material in our dam site. And in fact, in our waste, we can use the bottom ash from the waste to make a substitute for sand. We can also improve the way we're extracting sand by making environmental impact assessment prior to extract the sand and making sure that we have the environment, making it as clean as it is or even better after the operation, so preserving the biodiversity and making it in a nice way. So what are the next steps? Well, we circulated this report through all the member states, and they recognized the finding of our report and they adopted the resolutions for sustainable sand management. And now this is what we're going to do, is to collect information on sustainable practices, identify the knowledge gap, present existing solutions and best practices. And this is the way that we will inform member states about how to better improve their relationship with sand and making it more sustainable.
أوكي، شكرا للزملاء على عرض هذا الفيديو. الدكتور باسكال بلوسي من جريد جنيف. السادة المشاركون، يعني مرة أخرى إذا كان لديكم أي أسئلة رجاء يعني أخذ الملاحظات أو طرحها بالبوكس تبع الشات. ويمكن في نهاية هذه الجلسة نكون بإجابة على هذه الأسئلة. طبعا أوضح يعني في هذه الجلسة يعني سنقوم إن شاء الله بالإجابة على أسئلتكم التقنية في يعني على الفيديوهات التي يتم عرضها. أما في الجلسة القادمة فسنجتمع إلى تجاوب الدول والتحديات والفجوات، وذلك لتدوين هذا التقرير الذي سيتم طرحه إلى UNEA 5. أنا أطلب الآن من الزملاء الانتقال إلى العرض القادم، وهو من قبل الأستاذة ألين بيكر من مؤسسة جريد أرندال. طبعا يعني يبدو أنه لدينا مشكلة بالانتقال بين الفيديو والآخر، ذلك نحتاج إلى بعض دقائق. ضمن هذا الوقت إذا كان هناك أي سؤال تحبوا تطرحوه شفهيا أو عن طريق الكتابة نستقبله، ذلك لعدم إضاعة الوقت. هل يوجد سؤال عن موضوع استخراج الرمال وتدوير الرمال واستصلاح الأراضي وإلى آخره؟ أوكي، لدينا السؤال من أستاذ سيد. Daniel, if you, this is a technical question. I cannot answer it, so I'm going to give it to you. The question is, can we shed more light on the use of processed raw waste as an alternative to sand, especially since this waste contains chemical and heavy elements? اعتذر. طبعا سيتم يعني أنا سأسأل السؤال باللغة الإنجليزية للأستاذ دانيال، وسأحاول تلخيص إجابته باللغة العربية. Daniel, is the question clear to you? Hi, Tarek. Yes, welcome everyone, and thank you, Tarek, for introducing me. My name is Professor Daniel Franks, and I am from the University of Queensland Sustainable Minerals Institute. The answer to the question is yes. Mining waste and other debris waste from construction can be reused as a construction material. But there are lots of challenges and things that need to be in place before that is possible. So typically mineral wastes are made up of tailings, which is the ground up waste left over after mineral processing, and waste rock. Where the mining is of igneous origin or volcanic origin, then the waste materials might be utilized as an aggregate. The challenge is where that material contains sulfide minerals or other elements or compounds that might be environmentally harmful. There obviously are
mineral processing techniques that could remove those elements, or could take a substream of tailings. For example, the sand or silica component from iron ore tailings might be isolated and used as a sand substitute. So there are examples. There are also things that we need to work through to make that widespread. For example, the transport of that material is usually cost prohibitive. So the location of that waste material needs to be near the location where you might use it as a construction material. If it's too far away, the cost for transportation is too much. Okay. And also there's issues about regulations. Okay, thank you much دانيال. أستاذ سيف، يعني مثل ما سمعنا من البروفيسور دانيال، طبعا يعني جوابا على سؤالك، نعم ممكن استخدام مخلفات المعالج، ولكن يعني هناك كثير من التحديات في هذا الإطار. جزء منها معالجة الأبعاد الكيميائية للخام المعالج، خاصة إذا كان هناك بعض من المواد الكيميائية الضارة. هناك أيضا بعض التحديات مثل موضوع نقل الخام المعالج إلى مواقع إعادة التكرير وطريقة النقل. وأحد أهم التحديات التي يمكن ضمن هذا المجال أن هو موضوع المادي. يعني ممكن طرح البديل أن يكون مكلف أكثر من الطرق التقليدية التي متعودين عليها. في عنا سؤال تاني دانيال. Another question before moving to the next video. I think it's worth to take it. So ما مدى تأثير استخدام الرمل من بعض المناطق وخاصة الشواطئ على التنوع الحيوي، وهل يكون له تأثير على النظام البيئي؟ So let me translate the question in English. This was mentioned in the video. To what extent the use of sand from the sea area, especially in the beaches, can affect biodiversity, and does it have impact on the ecosystem? So this was partially answered in the video. Before giving you the floor, Daniel, I will just remind what has been mentioned in the video, then I'll give you the floor. شكرا ربيع، شكرا أستاذ ربيع من سلطنة عمان. طبعا التأثير قوي، يعني كما تم شرحه بالفيديو، لأنه بكل بساطة عندما نأخذ الرمل من قاع البحار أو من الشواطئ، فهناك تأثير بشكل أوتوماتيكي من الحاية التنوع الحيوي بسبب إضرار بالبيئة للكائنات التي تكون موجودة في هذه المناطق. هذا يعني أيضا يؤثر على موضوع التصدي لارتفاع سطح البحر، بالإضافة إلى ضرر بالنظام الغذائي للكائنات الحية التي يمكن تكون موجودة قرب الشاطئ. So Daniel, I answered a little bit from the video saying that the damage is there, especially on damaging the natural habitat of some creature living near the beach, and also, as mentioned in the video, the rise of level sea. Would you like to add something? Thank you, Tarek. I think that's right. The most problematic environmental impacts from sand mining are from beaches, but also from perennial rivers or rivers that are always flowing. The extraction of the sand can cause a lot of sedimentation, which
creates turbidity in the water and can therefore impact the marine ecosystems. It also causes a lot of erosion. So they're the two biggest issues, is the turbidity and the erosion that is caused from the extraction in those environments. Okay. Thank you, Daniel. كما يعني بروفيسور دانيال استخراج الرمل أيضا عند الشواطئ يؤدي إلى تعكير المياه وبالتالي إلى الضرر بالنظام الإحيائي أو بالنظام الإيكولوجي للشواطئ. Okay. I think we can move to the third video. Two other questions, but we will keep them to the end of this session. يعني أيضا هناك سؤالين آخرين يمكن نجيب إليهم بعد مرحلة العرض الثالث. العرض الثالث هو من قبل إلين بيكر من مؤسسة جريد أرندن. Angela, you can play the video, please. Hello, my name is Elaine Baker. I'm a geoscientist at the University of Sydney, and I work with Grid Arundel, an official collaborating centre of the United Nations Environment Programme. We've been working with UNEP for the last 4 years, looking at the way the world deals with mine waste. Mining is essential for sustainable development, but the benefits of mining shouldn't come at the expense of lives, livelihoods, and the environment, which unfortunately is currently the case in many places around the world. It was very depressing to hear on the news last week that more than 170 people had been killed at a jade mine in Myanmar. It appears that heavy rain caused unconsolidated sediment that had been deposited on a slope to fail, resulting in a massive landslide. The people working at the base of the slope were unable to escape the river of mud and were swept away. These workers look for small pieces of jade that are left in the waste pile after the industrial mining has been through. Officially, jade mining in Myanmar is worth $1 billion or so a year, but some experts put the real figure at closer to 40 billion a year. It was another fatal mine waste accident in 2015 that prompted a number of NGOs to ask the United Nations Environment Programme to examine the management of mine waste. Together with international experts, we produced this rapid response assessment report titled Mine Tailings Storage, Safety is No Accident. The report documents the enormous human and environmental cost of tailings dams disasters and examines opportunities to improve safety and encourage innovation in dealing with mine waste. So what are mine tailings and how are they stored? Tailings are the waste left over after the economical fraction has been removed. Typically, they're stored behind large embankments that can reach hundreds of meters in height and are built progressively over the life of the mine, which may be many, many years. They're made out of the mine's waste rock and sediment. The most common methods of embankment construction are illustrated on this slide and are described as upstream, downstream, and centerline. This refers to the direction in which the embankment crest moves in relation to the base. Embankments can be built using one of these methods or a combination. The upstream method generally has the lowest initial cost and has historically been the most popular method for dam construction in areas with low seismic activity. You can see from this slide that the embankment rests on this lighter coloured material, which is actually the tailings. The number of dam failures associated with upstream dams has led to increased scrutiny of this method. Modern tailings dams can be huge. This is the Fort Knox gold mine in Alaska. It's a cross-valley dam constructed using the downstream method. At the end of the life of the mine, the facility is expected to cover almost 400 hectares and contain nearly 300 million tonnes of mine waste. The volume of tailings produced per tonne of ore is increasing because of declining ore grades. Basically, we've mined the most accessible high-grade ores.
The total volume of tailings on the planet is currently unknown, as is the number of tailings dams. But the most recent calculations suggest that around 9 billion tonnes of tailings are produced each year. To put that in perspective, that's around 2.7 million Olympic swimming pools. When tailings dams fail, the consequences can be extreme. The disaster that prompted the rapid response report occurred at the Samarco mine in Brazil in 2015. 19 people were killed, and the 33 million cubic metres of tailings that were released caused huge environmental and social damage. The red-stained mud from the iron ore mine destroyed houses, farmland, and damaged an extensive river system. This included 4 water dams that supplied drinking water to hundreds of thousands of people. The plume went all the way to the Atlantic coast, more than 640 kilometres. So what's in tailings? Well, it depends on the ore type and the processing methods. Tailings can range from relatively non-toxic sediments to highly toxic mixtures with high concentrations of heavy metals, radioactive substances, and processing chemicals. This bar graph shows an estimate of the amount of valuable metals contained in tailings released when a tailings dam collapsed in Spain in the late 1990s. Thousands of tonnes of valuable material. Processing efficiency has improved since then, so there may be lower concentrations of target metals in mine waste today. But at many mines, valuable non-target commodities are not extracted during processing and therefore remain in the waste. Because tailings are a source of metals, some are being remined, and there are plans to make this part of the broader rehabilitation process at abandoned and closed mines. However, unfortunately, there is currently little application and no market for most mine tailings. There are alternatives to storing wet tailings in dams. Tailings can be filtered to remove water and produce a stackable material. The method has the advantage of eliminating catastrophic dam failures and conserving water. There are some downsides, which include high costs and the potential for erosion or seepage from the stacked material. After looking at the governance and management of mine tailings and examining case studies of past failures, the authors of the Rapid Response Assessment made some recommendations. These included improving the management of tailings through implementation of standards, increased transparency of operation, and the introduction of mechanisms to improve accountability. The report also called for the development of financial assurance for proper mine closure and the establishment of an insurance pool to protect people and the environment in the event of a catastrophic failure. Some of these initiatives already existed in operational standards, but due to lack of reporting and transparency, it's been difficult to assess the quality of the implementation of these standards. And of course, tailings dams continue to fail. It's hoped that the recently completed Global Industry Standard on Tailings Management will address this and will also provide incentive for the industry to reach the goal of zero tailings facility failures. شكرا للزملاء على عرض فيديو إلين بيكر. طبعا في عنا سؤال من السيد سيف، بتخيل تم إجابة عليه بشكل جزئي الفيديو، ولكن قبل الانتقال إلى السؤال الأستاذ ربيع من عمان، من سلطنة عمان، يعني أخبرنا أن لدى السلطنة استراتيجية للتعدين وهي في مراحل التنفيذ ولديها 4 أهداف رئيسية. يعني بدي أطلب من الأستاذ ربيع أن يرسل لنا هذه الاستراتيجية، جدا مهتمون بالاطلاع عليها وبأن يتم ذكرها أيضا في التقرير الذي سوف نعده بالنسبة لجمعية الأمم المتحدة الخامسة. طبعا أيضا جميع الدول المشاركة وخاصة السعودية والإمارات
لأني أعلم أن لديهم يعني لديهم مشاريع مشابهة بأن يرسلوا لدينا يرسلوا لنا أيضا أي document أو أي معلومات. So Angela, and Daniel, I have requested Oman and other countries to send us all the strategy they have to document this in our report for UNEA 5. Now, before moving to the next video, we have a question from Mr. What about the feasibility of removing the chemical from tailing dam? If there is a study or resource on this topic, we will be interested to learn about. Daniel, can I ask you to please to reply? This is beyond my knowledge and expertise. Thank you, Chair. Yes, there is most definitely many studies available on the potential reuse of tailings materials and the removal of the toxic material from tailings. One of the most important minerals that's left over in tailings that can cause toxicity issues is sulfides, mineral group sulfides, typically pyrite. And there is a mineral processing process called desulfurization, where you can remove that. That therefore, the tailings therefore don't produce acid and mobilize metals. So there is a number of papers available on that topic. And if the questioner would like to reach out to me, I'd be happy to pull some together and share them with him. Okay, شكرا دانيال. شكرا أستاذ سيف على سؤالك. طبعا كم ذكره من دانيال، يوجد عدة دراسات حول هذا الموضوع وكيفية إزالة المواد الكيميائية بطريقة مناصرة للبيئة، وخاصة بموضوع الأسيد، يعني بموضوع معالجة الأسيد خلال القيام بعمليات إزالة المواد الكيميائية من التالي. ممكن مراسلتنا على نفس الإيميل كما ذكره، ممكن أن نرسل هذه الدراسة. ننتقل الآن إلى المداخلة أو الفيديو الأخير، وهو فيديو تم إعداده من قبل أنطونيو بيدرو من فريق الموارد العالمي International Resource Panel. Angela, if you are with us, please play the video of Antonio Pedro. As we have indicated in our IRP report, Mineral Resources Governance in the 21st Century, there is a growing recognition that if well managed, the extractive sector can play a positive role in promoting broad-based development and structured transformation of many resource-rich countries. This includes an important contribution to the implementation of all the SDGs. Nevertheless, poor management and bad governance can lead to resource-driven conflicts, security of supply crisis, violation of human rights, severe environmental impacts, social disruptions, economic instability, poverty, rent capture and tax evasion, which will contribute to reversing any potential development gains. It has long, therefore, been recognized that governance is key for mitigating these adverse impacts and enhancing the positive economic, social, environmental outcomes of mining. There is already a plethora of domestic, regional, international, legal and regulatory initiatives and instruments, including at company level, all aimed at better governing the extractive industry for increased economic prosperity and environmental protection. The IRP report on mineral resource governance mapped and evaluated almost 90 international initiatives pertaining to the extractive sector. It identified many commendable initiatives such as the African Mining Vision, the ITI, the Global Reporting Initiative,
the Natural Resources Charter, and the wider work of the International Council on Mining and Metals, to name a few. However, on the whole, our report concludes that most of the existing policy frameworks and instruments governing the mining sector represent piecemeal efforts and, importantly, often fail to be implemented at the national level. A transition away from the enclave nature of the extractive industry prevalent in the developing world and ensure the implementation of these SDGs requires, therefore, a new holistic global governance framework. Our IRP report refers to this as Sustained Development License to Operate, or SDLO. The SDLO recognizes planetary boundaries, promotes the circular economy, embraces life cycle and landscape planning approaches, measures success on the basis of a quadruple bottom line approach, covers the entire mineral value chain, and facilitates shared value creation and a fair distribution of benefits. Such a multi-level, holistic, and integrated framework is applicable to governments, companies, shareholders, institutional investors, labor, local communities, and indigenous people, civil society, consumers, and the broader range of other stakeholders in the extractive industry. The SDLO framework seeks to create a more coherent governance landscape by advocating for cross-stakeholder coordination of goals, upward harmonization of global standards and metrics, concerted consolidation of existing instruments, as well as by pointing to areas where new instruments might be needed and how a particular instrument will interact with others through greater interoperability. At the international level, the IRP report also discusses the creation of an international minerals agency or the signing of an international agreement to, inter alia, coordinate and share data on economic geology, mineral demand needs, and promote transparency on impacts and benefits. In line with the SDLO, our other recommendations for practical near-term actions to improve global mineral governance include the following: a global platform for continued dialogue and advocacy on cross-cutting issues illuminated by the SDLO, regional platforms to engage host and home regions on issues of sustained development and security of supply, reconciled through commitments such as the African Mining Vision, national level, voluntary definition of paths to the SDLO. We also recommend that we should build on selected initiatives, such as the 94 Equator Principles Financial Institutions, or the EPFIs, to build and harmonize a global standard of good practice anchored on the SDLO. Perhaps also a consideration on creating an extractives chapter on the Global Pact for the Environment. We also believe the country mining visions can be a platform to determine the paths for the SDLO through continued dialogue and advocacy on cross-cutting issues. So overall, we are very pleased that the IRP report on mineral resources governance in the 21st century informed Member States' decision at the fourth session of the UN Environment Assembly, UNEA 4, to adopt a resolution on mineral resources governance. We look forward to the deliberations of UNEA 5. نشكر الزملاء على عرض هذا الفيديو. يعني طبعا كما تلاحظون السادة المشاهدين، يعني هذا الفيديو كان أكثر عام على طريقة الحوكمة وتوصيات ضمن نطاق الحوكمة على موضوع استخراج المعادن والرمال والتعدين بشكل عام. طبعا قبل الانتقال إلى الجلسة القادمة، وهي
يعني الجلسة كما تم ذكره سنطرح أسئلة محددة للدول عن التحديات والأمثلة الجيدة وتحديد الفجوات، لكن إذا هناك أي سؤال أخير عن الفيديوهات التي تم عرضها أو عن الفيديو الأخير، أسئلة تقنية طبعا، فسنترك المجال للسؤال سواء عن طريق الكتابة أو إذا أي شخص بيحب يحكي شفهي كمان جميعكم يعني رحب بكم. اوكي شو يعني يبدو انه ليس لدينا اي سؤال. ننتقل الى الجلسة التالية. طبعا قبل أن ننتقل الى now for the English speakers. اوكي عندنا سؤال من الأستاذ مفرح الرشيد: ما هي أفضل الحلول والدراسات والأبحاث الواعدة في مجال استخدامات الرمال الصحراوية الزاحفة والتي تؤثر على الطرق والمناطق الزراعية وخصوصا في دول الخليج؟ Daniel, I was moving to the next session, but we have a last minute question. It's also beyond my expertise. So what the best solution, studies, or available resource on in the field of using of I don't know if the right word is creeping desert sand that affect road and agricultural area, especially in the Gulf countries. I'm not sure about the word creeping desert sand, but maybe we can use more sand. So if you have any feedback on this. Thank you, Chair. Can I just check I've understood the question, and that was, what is the impact of creeping desert sand on moving sand, road? the right term. Okay, so is that a desertification question? Yes. Or is that a mineral? Okay, so no, it's a mineral. So it's let me repeat. Sorry. So it's about if there's any solution or available resource or study in terms of using moving sand in desert that can affect the road or the agriculture area, especially in our region. So to use that moving desert sand as a construction material, is that the question? Yes, I will assume that. So my understanding is that desert sand is not typically a high quality construction material. It's mainly because the strength of aggregate and sand for use in building comes from the angularity of the sand. So the more angular the sand, the more ability it has to lock into other grains of sand and therefore be strong. Now, in a desert, the sand is wind blown and so moves back and forth. And in doing so, the grain of sand becomes very round. And that round sand, therefore, it doesn't have a lot of friction to cause strength against other grains of sand. So typically, desert sand is not used as a high quality construction material. Okay, and then let me do a follow-up question. So can this sand, the moving sand in the desert, can be used in any other area than construction? Can we use it in any other activity? I think that the same issue, the other use of sand that is very common is the use in land reclamation. I think it still have the same challenges in that setting. Okay. It would cause liquefaction. But sand is used as a industrial mineral, and that is to make glass and for other purposes. So there are uses of desert sand. I'm sure that glass making
it doesn't matter about the angularity of the sand. It matters on the purity of the quality of if it's silica sand. So I would expect that it could be used for glass making. Okay, thank you. So thank you very much, Daniel. Allow me to translate. So الأستاذ مفتح رشيدي، بالنسبة لسؤالك بالنسبة أفضل الحلول والاستخدامات للرمل الصحراوي أو طبعا بشكل عام هناك تحدي كبير باستخدام هذا الرمل في عمليات الإنشاء أو التعمير. ذلك يعني يرجع إلى موضوع شكل الرمل بحد ذاته. فالرمل الصحراوي هو يعني ملس ودائري ولا يساعد في سياق عمليات الإنشاء، حيث إنه الرمل الذي لديه شكل آخر أو أشكال يعني حادة يمكن أن يستخدم في عمليات البناء بشكل أقوى. وهناك تحديات في استخدام رمال صحراوية بشكل عام، ولكن أحد الحلول أو أحد المناطق أو أحد العناصر التي يمكن أن يستخدم فيها مثلا الرمل الصحراوي وموضوع الصناعات التي تعتمد على التعدين، مثلا موضوع الزجاج بشكل عام. شكرا، أتمنى أن نكون قد على أسئلتكم. So we have another question before the next session. Daniel and Angela، لدينا سؤال آخر بالإنجليزي. So وتعليق الصراحة: awareness methodology for business leader about the importance of STLO and to create sustainable partnership between business leader and policy maker. صراحة هذا الموضوع مذكور بالمناقشة، ولكن يعني كومنت جدا مهمة. يعني تم أخذ عنه. Daniel and Angela, what I said that this comment is important, but it's also very well explained in the discussion. So we can move forward to the next session. ننتقل بإذن الله إلى الجلسة الثانية. طبعا قبل أن ننتقل إلى الجلسة التالية من هذا الاجتماع التشاوري، اسمحوا لنا أن نذكر ببعض الإرشادات الآن. يعني كما ذكره رجاء أبقاء الميكروفونات الخاصة بكم مغلقة، مما يسهل علينا التواصل معكم. وإذا كان لديكم رغبة في المشاركة فيرجى مشاركة أسئلتكم أو مداخلاتكم في الشات، في منطقة الشات، أو طلبكم تأخذوا الدور وتتحدثوا بشكل شفهي. طبعا هذا الاجتماع مسجل كما تم ذكره. إذا يكون التسجيل متاح على الويب الخاصة بنا، بالإضافة إلى الفيديوهات تم مشاركتها. جميع المشاركين يستطيعون الوصول لصفحة الويب الخاصة بالتسجيل، بالإضافة إلى قسم المزيد من المعلومات التي تم ذكره في الرسائل التي أرسلت. هذا الاجتماع يعرض بشكل افتراضي. نحن نتفهم بأنه لا يمكن سماع أي شخص يرغب التحدث بشكل موازي، لذلك نطلب منكم الطلب للتحدث ونحن سننزل موضوع التحدث. طبعا تم ذكره الرجاء لأنه نقبل أي مداخلات على موضوع هذه الريزولوشن عبر الإيميل الذي تم إدراجه في الشات. تم أيضا إصدار بيان بالرابط المتاح من المعلومات الخاصة بكم، وسيتم نشر جميع روابط الصلة باستمرار في مربع المحادثة. نبدأ بالجلسة الثانية. يسعدنا ننتقل إلى الجزء التالي. كما تم ذكره
لدينا 3 أسئلة رئيسية نود طرحها عليكم في هذه الجلسة. أتمنى مشاركة جميع الدول المشاركة معنا في الإجابة على هذه الأسئلة. طبعا هذه الأسئلة تم مشاركتها معكم سابقا عن طريق البريد الإلكتروني. الأسئلة التالية. رجاء من الزملاء أيضا وضع الأسئلة في الشات بوكس. Please answer the question. Please the questions in the chat box. الأسئلة هي: ما هي أكثر تحديات إدارة موارد المعدنية إلحاحا في بلدك أو المنطقة؟ ما هي المبادرات ونهج الحكومة التي تساعد في مواجهة هذه التحديات؟ ما هي السؤال الثاني: ما هي الأمثلة الجيدة أو أفضل ممارسات يمكن أن تلهم التنمية المستدامة، التنمية المسؤولة في استخراج المعادن واستخدامها وإدارتها، وإذا هناك أي علاقة بمراحل نفايات المناجم مثلا استخراج البعض. السؤال الثالث: وبناء على التحديات والفجوات في إدارة الموارد المعدنية في منطقتنا، ما هي المواضيع والقضايا التي ترى ضرورة التركيز عليها في الإجراءات المستقبلية، بما في ذلك الإجراءات الواجب تنفيذها من قبل الهيئات الدولية أو هيئات الأمم المتحدة بشأن إدارة الموارد المعدنية؟ اللي ما سمع الأسئلة موجودين هم بالشات بوكس. الآن خليني أطلب من مشاركينا بالمساهمة بالإجابة على هذه الأسئلة وتقديمها في التقرير القادم. floor to the participant to represent in answering the question. آخرك. طبعا بانتظار مداخلاتكم. أستاذ ربيع، ممكن أسألك يعني بما أنه عمان عملت استراتيجية، ممكن أسأل حضرتك تفتتح هذه الجلسة وممكن تخبرنا عن الأمثلة الجيدة أو أفضل ممارسات السلطنة إذا بتسمعنا أستاذ ربيع؟ تفضل أستاذ ربيع، عم تسمعنا؟ يمكن في مشكلة بالاتصال. اطلب من المشاركين أي مداخلة من الأسئلة اللي سألناها.
أستاذ مفرح، طلب من حضرتك، تفضل إذا ممكن تشيل الميوت وتشاركنا بمداخلتك. السلام عليكم. السلام. الله يعافيك. دكتور مفرح الرشيد، مدير يعمل معهد لكويت الابحاث العلميه. السؤال التنميه واستخراج استخدام اداره المعارف في دوله الكويت والحمد لله. معهد الابحاث العلميه ومن ضمن المبادرات الحكوميه عمل الابحاث. البرنامج يعتبر هو اعاده استخدام المخلفات المنزليه وما تحويه من مخلفات معدنيه وبلاستيكيه لأن تكون مواد نافعة قد تستخدم في البناء وقد تستخدم في أمور كثيرة. ولله الحمد قطعنا شوط كبير وتم تأسيس هذا البرنامج البحثي في دولة الكويت في معهد الأبحاث، ونقوم بالتعامل مع وزارة بلدية دولة الكويت في كيفية الحد من النفايات الضارة للبيئة وإعادة تدويرها واستخدامها بحيث تكون مواد نافعة ذات استخدام وجدوى اقتصادي جيد، من ضمنها جميع المخلفات وعزل المخلفات معدنية وكيميائية وبلاستيكية، ثم إعادة تدويرها بحيث تكون إما مواد بناء أو مواد بلاستيكية قابلة للإحلال البيئي وغير ضار للبيئة. ولله الحمد إصدارها في هذا المجال كمصدر للطاقة الإنتاج مالها. فهذه أحد المبادرات الحكومية التي يقوم معهد الكويت للأبحاث العلمية فيها للحد من المخلفات وبالذات المنزلية، لأن تختلط المخلفات المنزلية بالمعدنية وإلى آخره من المخلفات الكثيرة الضارة للبيئة. شكرا جزيلا، شكرا أستاذ مفرح، ويعطيكم العافية. تم تسجيل مداخلتكم. يعني إذا كان بالإمكان ترسلوا لنا أي معلومات عن مبادرة الكويت أو عن البرنامج البحثي اللي تم ذكره ليتم تسجيلها كأفضل الممارسات من المنطقة، يعني نكون ممنونين لك. شكرا جزيلا. إن شاء الله. إن شاء الله. أي طلب آخر أو أي مشاركة أخرى من السلام عليكم. عليكم السلام. أحمد رجب نور من وزارة الصناعة والثروة المعدنية، وكذلك معنا زميلي رئيس مبادرة تحقيق الاستدامة في القطاع التعليمي المهندس سيف العتيبي. نحن منضمين ونشكر برنامج المتحدة للبيئة للجهود الكبيرة اللي يعمل عليها، وشكرا لدعوتنا وحضورنا والسماع لكل من الموجودين ومشاركاتهم القيمة. يمكن تأخرت شوي في الدخول بسبب يمكن عملية تقنية، ولكن سمعت زميلنا من الكويت مبادرة ممتازة. نحن طبعا في قطاع التعليم، أنا موجود هنا أخوي سيف من قطاع التعليم، فنحن فوكس على المينرالز والمايننج.
المملكة العربية السعودية خطت خطوة كبيرة وتحولية الآن في صدد تحول قطاع التعدين إلى قطاع اقتصادي ورافد اقتصادي كبير للمملكة العربية السعودية، يعتبر الرافد الثالث أو الركيزة الثالثة لاقتصاد المملكة العربية السعودية بناء على رؤية 2030 للمملكة العربية السعودية. ولدينا استراتيجية تم اعتمادها في عام 2017 من قبل الدولة. الاستراتيجية هذه من أهم ركائزها كذلك كاستراتيجية الاستدامة والعمل بطريقة مستدامة في قطاع التعدين. والمرحلة الأولى من الاستدامة في استراتيجية التعدين في المملكة العربية السعودية بناء الأنظمة والتشريعات والتنظيمات للمستثمرين للالتزام بها، وهي طبعا تبنى بناء على أفضل الممارسات، كذلك بما يتم العمل في الأمم المتحدة وجهات أخرى. هذه المرحلة الأولى. المرحلة الثانية من المبادرة تطبيق البرامج أو اللوائح، أو نتكلم نحن عن الأنظمة والتشريعات فيما يخص المستثمرين في التعليم. المملكة العربية السعودية نظام تعدينها تم إقراره حاليا من قبل المشرعين، فعندنا نظام Mining Investment Law تم إقراره لفتح المجال والطريق للمستثمرين لبدء عملية إن شاء الله التعدين في المملكة العربية السعودية واستغلال المواد التعدينية. طبعا لا زال النظام بناء على تشريعات المملكة يخضع إلى أن نحن نصدر أو نطور ما يسمى باللوائح التنفيذية، وهي التفسيرات الصحيحة لكل أحكام النظام. فطبعا هذه النظام يعتبر ليفل 1 والريجوليشنز تعتبر ليفل 2، فما حتبدا حقيقه الريجوليشنز هذه تكون في مكانها الا بعد يمكن 180 يوم، ويبدا المستثمرين باعطاء طلباتهم. المملكه العربيه السعوديه حباها الله سبحانه وتعالى بمعادن كثيره. استراتيجيه المملكه العربيه السعوديه تعمل على استغلال بما يقدر باكثر من 5 تريليون ريال سعودي من معادن، وهذا طبعا على مدى الاستراتيجيه اللي هي الى 2030. الارقام هذه معلنه بحكم اعلاميا موجوده الارقام هذه في كل محل، وهذا طبعا في بعضها كونفيرم مؤكد وبعضها غير مؤكد، ولكن الحمد لله موجود عندنا المعادن الثمينه مثل الذهب، النحاس، كذلك المعادن الاخرى اللي هي البيس ميتل، اضافه الى المواد البناء. مواد البناء جزء من العمليه التعدينيه في المملكه العربيه السعوديه. ان شاء الله في وقت لاحق باذن الله سبحانه وتعالى نملك جاهزين الان لعرض حاجه عن استراتيجيه التعدين، ولكن زميلي المهندس سيف بلغني انه ترغبوا انه في مشاركتكم بما هو موجود في استراتيجيه التعدين، وان شاء الله سوف نشارككم بها في وقت لاحق. انا حبيت اعطي بريف بسيط، ولكن عندنا طموح جدا عالي. نحن نعمل مع البنك الدولي كذلك. البنك الدولي موجود معنا لتطوير اللوائح التنفيذيه والسياسات بما يخص الاستدامه. طبعا الاستدامه نحن نرجع الى الكلاسيكال موديل اللي هو طبعا سلامه وصحه وبيئه، اضافه الى اقتصاد، كذلك الى المجتمعيه والسوشيال performance او الريسبونسبيلتي، سوشيال ريسبونسبيلتي. لوائحنا سوف تتضمن متطلبات لها علاقه بالبيئه سواء من الاي اي اي ولا الاي اس اي، وحيكون في عندنا متطلبات للسلامه والصحه المهنيه كذلك من المستثمرين بعون الله سبحانه وتعالى تتماشى مع افضل الممارسات في العالم. وحيكون لدينا كذلك موضوع التاهيل واعاده الاغلاق واعاده تاهيل المناجم من المواضيع المهمه جدا والحساسه على مستوى التعليم في المملكه العربيه السعوديه. وانا متاكد ان البرنامج الامم المتحده للبيئه لديه الكثير والكثير من مقالات ومن جايد لاينز نحن اخذنا منها الكثير كذلك في صياغه التشريعات. طبعا اهم المواضيع اللي لا زال مستجد علينا في المملكه السعوديه المشاركه المجتمعيه في التعليم. كما يعلم الجميع اغلب المناجم تقع في مناطق نائيه جدا، والهدف الكبير من الاستغلال تطوير حقيقه وتنميه المجتمعات البعيده عن المناطق الحضريه لخلق اقتصاد جيد لهم وللاقتصاد المحلي. فنحن وركزنا يمكن في تشريعاتنا للمبادرات المجتمعيه ان يكون في تركيز على المحلي لوكال وليس الوطني، يعني سواء كان في المشترى المحلي او في التوظيف المحلي، وهذه حتكون من اهم الركائز اضافه الى امور اخرى. هذا الجزء الاول من مبادرتنا في تحقيق الاستدامه في قطاع التعدين. طبعا نحن نتعلم من الجميع ونستفيد من كل الدول الموجودين
المملكه العربيه السعوديه كذلك عضو في الاي جي اف من عام 2018 اللي هو الانتر جفرمنتال فورم، يساهم بشكل فعال في الاي جي اف، والاي جي اف طبعا يقع تحت مظله واحده من منظمات الامم المتحده يخونني ذكرها الان، ولكن هي موجوده تحت اشرافها، ونحن نحضر سنويا منتدى الاي جي اف اللي يقام في جنيف في اكتوبر. طبعا السنه هذه الامور تكون مختلفه. طبعا في المنتدى ذا يوجد حوالي فوق ال 90 دوله الان منضمين اليه، كل الدول في التعليم. قليل من الدول العربيه اللي موجوده في المنتدى هذا بحكم يمكن المصادر والثروات، لكن نجد دوله عمان، نجد دوله مصر، نجد دوله المغرب، ونجد يمكن السودان، وان شاء الله نتمنى من الله سبحانه وتعالى بقيه الدول تنضم اذا كان في عندهم رغبه في التعلم. الحقيقه لديهم جايد لاينز عن مايننج، يعني من اهم الجايد لاينز اللي عندهم برنسبل اوف مايننج اللي هو 101، وحقيقه جدا مهم. وطبعا يتكلمون عن الاي اي اي، عندهم جايد لاينز عن الاي اي اي سوشيال بيس لاين ستديز، وهذه كلها طبعا فيري سبيسيفيك سستينابيلتي ايشيو للمايننج كمايننج. استفدنا منهم الكثير، وانا هنا بدوري I'm promoting them. They are really technical people. They are engaged في كل ما يخص التعدين. نتكلم عن artisanal mining. نستفيد نحن من قاموا بالعمل عليه، ولديهم كل الخبرات للاستفاده منه. اسف للاطاله، ولكن حبينا نشارك معكم جهود المملكه العربيه السعوديه في التعدين، ونتمنى من الله سبحانه وتعالى ان نتعلم من الجميع الموجودين. اخي سيف، اذا كان لك اي تعليق فتفضل ولن ناخذ وقتك. شكرا لك. تفضل، بس خذوا اي وقتكم. شكرا جزيلا الاستاذ احمد، داخلي رائع. الله يعطيك العافيه ابو استاذ نايف. سيف تفضل. شكرا استاذ طارق. حقيقه من اهم المواضيع اللي يجب التركيز عليها اللي هي التيلينج دام. صراحه دكتور دانيال نقطه مره مهمه اللي هي كيف طريقه استخدام المخلفات في التيلينج دام كبديل عن الرمل بعد معالجتها وتخليصها من المواد الكيميائيه والعناصر الثقيله الموجوده فيها. حقيقه في كل دول العالم يعتبر التيلينج دام قنبله موقوته، ما تدري متى تنفجر هذه القنبله وتسبب كارثه على المجتمع المحلي وعلى البيئه. فايجاد حلول ناجعه ومجديه اقتصاديا، اهم شيء موضوع انها تكون مجديه اقتصاديا، لان اذا ما كانت مجديه اقتصاديا المستثمرين ما راح يتوجهون لها ولا راح يستغلون التقنيه هذه. فانا بس التركيز على الجزئيه هذه. المستشار احمد عجب نور كفى ووفى فيما يخص استراتيجيه التعدين ومبادره تحقيق الاستدامه في قطاع التعدين في المملكه العربيه السعوديه. انا بس شدتني الملاحظه اللي ذكرها دكتور دانيال فيما يخص اعاده استخدام المخلفات من التيلينج دام، واتمنى يكون عليها تركيز كبير، وان شاء الله نشوف فيها تقنيات ان شاء الله مجديه اقتصاديا في هذا الموضوع. شكرا لكم. لو تسمح لي استاذ طارق بس تعليق بسيط بعد اخوي سيف. شكرا استاذ سيف على تفضل. الاي سي ام اذا كان اكيد كثير من اللي يشتغلوا في التعليم يعرفون الانترناشونال كونسل فور مايننج اند مينرالز، اللي هو اليت كلب، يعني في اعضاء كثيره من الشركات العالميه. الان هم يعملون لعمل ديزاين او جايد لاينز للديزاين والانجينيرنج للتيلينج دامز. معاهم طبعا مستشارين كبار على مستوى العالم، اضافه اظن في معاهم احد من الامم المتحده يعمل معهم في موضوع التيلينج دام ديزاين. ممكن احد يروح الويب سايت للاي سي ام ام، ديفنتلي حيلاقي على الاقل مختصر مفيد جدا عن الابستراكت اوف وات ذي دوينج ناو. ان شاء الله حيكون جايد لاين جدا مفيد باذن الله مع تول كيت حتتبعه كذلك في موضوع التيلينج دام ديزاين. بس حبيت انوه هنا لانه مصدر جدا مهم الاي سي ام ام. شكرا. شكرا جزيلا استاذ احمد، استاذ سيف، يعني مداخله اكثر من رائعه. الصراحه يعني اذا فيني اعلق بس على مداخلتكم، يعني موضوع اكثر شيء لفت نظري والموضوع اللوائح التنظيميه والقوانين وادخال البعد البيئي في كيفيه استثمار
التعدين يعني هذا من أهم المواضيع التي نحن بحاجة إلها للمنطقة. ف يعني ضروري إلنا إنه ناخذ فكرة بشكل دقيق أكثر عن تجربة المملكة العربية السعودية. كما تم ذكره أيضا أخونا من الكويت. نحاول نعمل دوكيومنتيشن صحيح ومشاركة هذه التجربة، وأيضا ممكن نشوف كيف بعض الدول العربية ممكن تستفيد. يعني طبعا أيضا موضوع التيلينج دام وخطورته واللي ذكر الأستاذ سيف، طبعا هذا الحكي صحيح ودقيق. والاستراتيجية طبعا كثير بيهمنا نطلع عليها أيضا، فممكن نزعجكم هلا أستاذ أحمد أستاذ سيف نطالب إنه هيك تشاركونا بأكبر عدد من المعلومات لنعمل الدوكيومنتيشن الصحيح للمنطقة، نشوف كيف فينا نستفيد من تبادل الخبرات. ربط الموضوع الاستثمار بموضوع التعدين والطريقة المناصرة للبيئة بهذا الموضوع أيضا موضوع جدا ضروري ومفيد. خلينا ننتقل للأستاذ ربيع من السلطنة، من سلطنة عمان. أستاذ إذا بتحب تفضل. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. أهلا وسهلا. أستاذ طارق، شكرا على إتاحة الفرصة للمشاركة في هذا الاجتماع، والشكر الجزيل لكل القائمين على التنظيم وأيضا على المداخلات القيمة من الزملاء في دول مجلس التعاون والزملاء الآخرين المعنيين بقطاع التعدين. يعني أرغب بالتحدث عن تجربة سلطنة عمان في تطوير قطاع التعدين وأيضا إدخال الاعتبارات البيئية في تطوير هذا القطاع. حقيقة نحن بدأنا في تطوير القطاع، خطة تطوير القطاع في 2014 بإنشاء هيئة اسمها الهيئة العامة للتعدين، وأيضا ورد بعد كذا إعداد استراتيجية بدأت في 2000 بإعدادها في 2017 و2018 اسمها استراتيجية عمان للتعدين. طبعا قطاع التعدين في سلطنة عمان يعتبر من ضمن قطاعات برنامج التنويع الاقتصادي تنفيذ، وهو برنامج جاء بناء على توجيهات سامية من صاحب جلالة طيب الله ثراه سلطان قابوس بإعداد برنامج اسمه برنامج التنويع الاقتصادي تنفيذ، وكان قطاع التعدين أحد القطاعات التي يعول عليها بالتنويع الاقتصادي في البلد. وبعد هذا ورد تطوير للقوانين والتشريعات في قطاع التعدين بإعداد وإصدار قانون الثروة المعدنية. طبعا هذا القانون يشتمل على عدة أشياء من ضمنها تطوير القطاع ومساهمة القطاع في الناتج المحلي، وأيضا مدى التوافق مع القطاعات الأخرى واستدامة هذا القطاع من الناحية البيئية ومن نواحي مجتمعية. فأرغب فقط في التحدث عن التحديات اللي سلطنة عمان قامت بدراستها وأيضا من خلال اطلاعنا وخبراتنا. أحد هذه التحديات عندنا في السلطنة هو الزحف العمراني والزحف السكاني على المناطق التعدينية القائمة، المناجم والمحاجر والكسارات. وأيضا هناك تحدي آخر وهو إغلاق خطط إغلاق هذه المناجم والمحاجر، ومن بينها أيضا مناجم النحاس، وكذلك يعني مضي فتره التشغيل هذا المنجم. هذه التحديين الرئيسيين اللي من خلال تحليل الوضع الراهن لسلطنه عمان في قطاع التعدين والتحديات اللي تواجهها. بناء على كذا جاءت استراتيجيه عمان للتعدين، وتكونت من 12 مبادئ رئيسيه، من بينها موضوع الدعم المجتمعي، الموائمه البيئيه، الامكانيات الماليه، البحث والابتكار، قواعد البيانات، الرقابه والتفتيش، التراث الجيولوجي والقوانين والتشريعات، وايضا موضوع المساهمه الناتج المحلي واولويات الاستثمار واجراءات التراخيص للحصول على الموافقات لاقامه هذه المشاريع التعدينيه. ركزت الاستراتيجيه على 4 أهداف رئيسيه، من بينها اداره تنميه واستدامه الموارد الطبيعيه، تعظيم القيمة الاقتصادية للقطاع، تعظيم مساهمة القطاع في رفع مستوى المعيشة، وأيضا ضمان الحفاظ على البيئة ومشاركة المجتمع اللي هو سميناه التوائم البيئي المجتمعي.
لانه يعني قطاع التعدين لابد ان يكون هناك في توائم بين المجتمعات المحليه القائمه على هذه المشاريع، هذه المشاريع التعدينيه. ايضا بشكل مختصر، طبعا فيها تفاصيل كثيره لاستراتيجيه عمان للتعدين، خرجت بعده مبادرات ومشاريع هي الان قيد التنفيذ، ونضع لها مؤشرات اداء لكل لقطاع التعدين، سواء كان ما يتعلق بالجانب البيئي، ما هي مؤشرات الجانب البيئي، كم تحقق من هذه المؤشرات، وين وصلنا في تحقيقها، في تطوير ايضا منظومه الرقابه والتفتيش، تطبيق معايير دوليه لموضوع الاستكشاف واحتياطات الموارد، تطوير منظومه التراخيص، ايضا هذا ما يتعلق كله باستدامه الموارد المعدنيه. جانب اخر ايضا في عندنا استراتيجيه اسمها الاستراتيجيه الوطنيه للتنميه العمرانيه، انتهينا من اعدادها، الان في اعداد الادله الاسترشاديه لهذه الاستراتيجيه. ضمننا قطاع التعدين او المناطق التعدينيه ضمن الاستراتيجيه الوطنيه للتنميه العمرانيه، ودخلناها كمناطق كمبادره اسمها مبادره تحديد مناطق تعدينيه واعده، تحدد من ضمن اللاند يوز، من ضمن استعمالات الاراضي، مناطق مخصصه بناء على دراسات تنقيبيه عملت في البلد لوجود جدوى من الاستثمار في قطاع التعدين في هذه المناطق. هي مناطق ذات جدوى اقتصاديه، وبالتالي تم تحديدها ضمن اللاند يوز الزراعي، السكني، الصناعي، السياحي، اللي هي مخرجات الاستراتيجيه الوطنيه للتنميه العمرانيه. تم وضع لها بفر زون معين يعني، واشتراطات خاصه للاستثمار في هذه المناطق. تم مشاركه ايضا في اعداد هذه المناطق التعدينيه، وايضا الان نشارك فيها الجهات الحكوميه كادله استرشاديه في اعدادها بكيفيه تنفيذ وتطبيق هذه الاستراتيجيه الوطنيه للتنميه العمرانيه. هذا اللي حبيت اشارككم فيه استاذ طارق. هناك كثير من التفاصيل، ولكن سوف اعيد ارسالها ان شاء الله لك. شكرا جزيلا. شكرا استاذ ربيع، معلومات يعني جدا مهمة. نتطلع قدما لاستقبال المعلومات تم ذكرهم. يعني كما يعني التحديين اللي ذكرتهم ايضا مهمين، موضوع خطط اغلاق المنازل، طريقة التعامل معها. طبعا يعني نؤكد أهمية الاستراتيجيات، وخاصة إدراج البعد البيئي. وذكرت أيضا موضوع كثير مهم، هو موضوع المؤشرات، وكيف أن هناك مؤشرات ذات طابع بيئي لمتابعة طريقة التعدين أو طريقة استخدام التعدين. وأيضا البعد الاجتماعي، يعني كما ذكرت وكما ذكروا أيضا الأخوة من السعودية، بطريقة التنسيق مع المجتمعات المحلية، موضوع جدا ضروري ومذكور بالورق المناقشة التي تم إرسالها لكم. أي مداخلة أيضا من باقي الدول؟ إذا فيني أطلب من المشاركين من الإمارات أيضا، خاصة تجربتهم مع التعدين، خاصة في قطاع الألمنيوم وفي قطاع الرمل أيضا، إذا في عندنا زملاء إمارات يحبوا يشاركونا في تجربتهم. السلام عليكم. عليكم السلام. أهلا أستاذ خالد. خالد الحسني من وزارة الطاقة والبنية التحتية، من مدير إدارة الجيولوجيا والثروة المعدنية. طبعا استكمالا للحديث اللي تفضل فيه الإخوان من دول مجلس التعاون، من الإخوة من المملكة العربية السعودية، وأيضا من سلطنة عمان، نحن في مجلس التعاون لدول الخليج العربية بيننا تنسيق في لجنة مسؤولية الثروة المعدنية، وكان في أيضا بعض المبادرات المشتركة أو بعض المشاريع المشتركة في موضوع وضع استراتيجية تعدينية بين دول المجلس، بس طبعا لحد الآن ما رأت النور. وأيضا قانون للتعدين موحد، وأيضا وضعنا مبادئ، يعني مبادئ عامة لموضوع التعدين،
واعتمد من في مجلس التعاون لدول الخليج العربية. تحديات كثيرة طبعا بالنسبة للموارد المعدنية، أو نقول يعني قطاع التعدين ليس فقط في المنطقة ولكن في العالم يواجه كثير من التحديات، خاصة يعني سابقا كان يعاني والآن أصبحت المعاناة أكثر بعد الكورونا. يعني من ضمنها طبعا موضوع التسويق بعض المنتجات، وأيضا المنافسة القوية والأسعار المنخفضة، يعني خاصة يعني نتكلم عن بعض الصناعات الاستخراجية مثل يعني الاسمنت وأيضا تصدير الأجريجيت والصخور. تعرف يعني إغلاق بعض الموانئ والحركة خلال الفترة الماضية أثر كثير على كثير من الشركات، سواء المحلية وأيضا الشركات الإقليمية يعني. ولكن يعني الحمد لله الدولة كان عندها يعني بعض الخطط اللي هي الاستباقية لموضوع مواجهة يعني نقول يعني تهيئة الظروف المناسبة لبعض الشركات بالاستمرار. في طبعا كثير من التحديات اللي مثل ما يواجهها أيضا القطاع في موضوع تنمية الكوادر البشرية، وفي خاصة في موضوع قطاع التعدين. ونحن أيضا يعني نناقش هذا في النقطة هذه بالذات. في عندنا منتدى سنوي يعقد في إمارة الفجيرة، ملتقى الفجيرة الدولي للتعدين. نحاول قدر الإمكان تسليط الضوء على بعض التحديات وأيضا الفرص الموجودة، سواء الفرص التعدينية الاستثمارية الموجودة في دولة الإمارات، أو أيضا مشاركة طبعا العديد من الدول، سواء دول المجلس أو أيضا الدول العربية وبعض الدول العالمية. والحمد لله طبعا الآن احنا في الدورة السابعة من هذا الملتقى، وللأسف السنة هاي تم تأجيله بسبب يعني الأوضاع الحالية إلى السنة القادمة. السنة القادمة يعني الدولة راح تستضيف أيضا المؤتمر العربي الدولي السادس عشر للثروة المعدنية، وهذا طبعا مؤتمر كبير يحضر العديد من وزراء الثروة المعدنية بالمنطقة. وفي أيضا بيكون على هامش المؤتمر هذا اجتماع تشاوري لمعالي الوزراء المعنيين بالثروة المعدنية بالدول العربية. وإن شاء الله يعني راح توصل الدعوة لأغلب المشاركين في الاجتماع هذا، وأيضا في تحضير سواء أوراق عمل أو يعني مداخلات في هذا المؤتمر. وأيضا عندنا في مؤتمر للتعدين أيضا سنوي في دبي اللي هو المايننج شو، أيضا يناقش فيه بشكل كبير موضوع الاستثمارات التعدينية، وهو معني في الدول يعني المنطقة، وأيضا في الدول يعني الريجن اللي يغطيها آسيا وأفريقيا وشمال أفريقيا وأيضا يعني آسيا. فالحمد لله في مشاركات جيدة، وبس السنة راح يكون في افتراضي يعني لحد الآن يعني ما تكنسل المؤتمر، بيكون
المؤتمر افتراضي، وإن شاء الله ممكن يكون في شهر 11 في نوفمبر. طبعا يعني هذه يعني بصفة سريعة، يعني أنا مو محضر يعني بشكل نقول بشكل دقيق اللي هي التحديات، ولكن التحديات كثيرة، من ضمنها طبعا الآثار البيئية الناجمة عن الأنشطة التعدينية. طبعا هذه الحمد لله نحن خطينا فيها خطوات جيدة في دولة الإمارات، يعني بالتعاون والتنسيق مع وزارة البيئة والتغير المناخي. أيضا عندنا ممارسات جيدة، ويعني بالنسبة في قطاع التعدين، وخاصة في إمارة الفجيرة وإمارة رأس الخيمة، في موضوع يعني التوجه نحو الصناعات التحويلية التعدينية المبتكرة. زين، ونحاول أن يعني نستفيد من الصناعات هذه في رفع القيمة المضافة. يعني سابقا كان التصدير لمجرد التصدير، ولكن حاليا يعني أصبح التركيز على الصناعات التحويلية التعدينية المبتكرة. هاي تقريبا يعني بشكل سريع المداخلة، وإن شاء الله راح نرسل لكم يعني الإجابة بشكل رسمي على الإيميل. شكرا. شكرا أستاذ خالد. بالعكس يعني مداخلة جدا قيمة، خاصة موضوع العمل على المستوى الشبه الإقليمي على مجلس التعاون الخليجي، والتحديات اللي ذكرتها طبعا جدا مهمة. بالإضافة الموضوع اللي أيضا حضرتك ذكرته بالآثار البيئية على التعدين والطريقة المثلى لهذه الآثار. وأيضا طبعا الإمارات عودتنا دائما باستضافة مؤتمرات دولية. ذكرت المايننج شو، وأيضا المؤتمر العربي الدولي للتعدين 13. طبعا دائما نتمنى أن يكون البيئي مذكور في هذه المؤتمرات، وحضرتك طبعا ذكرت. ممارسات الجيدة ضروري، وموضوع الانوفيشن والابتكار في طريقة إدارة والأستاذ أسامة أيضا أضاف أن موضوع أنه ليس فقط تأهيل الكوادر في قطاع التعليم، بل هناك قصور أيضا من بعض الحكومات في مشاركة الجمهور في صناعة الرأي والقرارات الخاصة بالموارد المعدنية. نعم، هذا الكلام صحيح. دائما ندعو نحن إلى وجود عملية تشاركية على مختلف المستويات بأوسع طريقة، وذلك لضمان منتجات مستدامة. تم أيضا تسجيل مداخلة أسامة ضمن البوكس. طبعا نحن طولنا عليكم، يعني تقريبا صار لنا ساعتين. فقبل ما انتقل للختام راح اطلب من البروفيسور دانيال يعطينا بس ملخص عن النقاط الرئيسية. اسمحوا لي اخذ دقيقة بس اعطي ملخص عن المداخلة. Daniel, moving to your final conclusive intervention, so it will be difficult for me to translate all the intervention, but this was recorded. We had 4 interventions in general from Kuwait, mentioning a great research program they are working on, especially in recycling mineral waste and how to use those waste in terms of producing energy. Saudi Arabia also had a great intervention
They explained about their strategy and the importance of the role of law and regulation. Sorry, and how it's important to also include indicators to monitor and track the environmental dimension in mining action. Saudi Arabia also, they are working with IG and ICMM, and I understand they already submit to our resolution some input, and they also highlighted the social element of working in the mining section, as well as their inclusive mining strategy. Also, Oman shared a few challenges, especially the closing plans of mining sites. They are also working on a strategy that has the social environmental dimension, and they highlighted the importance of how should we identify the mining site and the land use role. In Emirate also, they explained the role of having a sub-regional approach to the GCC Council, as well as shared various challenges, whether in human resource training and the impact of COVID-19 on the mining industry, and the importance of working on environmental impact of the mining work. Also, Emirates mentioned that they host international mining exhibition year, mining show. It will remain this year, but it will be virtual. And they are also hosting the mining Arab exhibition number 13. So those are in general. Everything is recorded. If you have a final word before we close. Thank you, Chair. That was an excellent summary. I would like to just acknowledge the great contribution that all the participants have made today in this session. From what you've described, Tarek, they were wide-ranging and really will assist us with this UNEA mandate. So thank you very much. If there's anyone that would like to expand on their intervention or put some ideas down in writing, please do share with us written submissions. The written submissions will close this Friday. The email address was posted earlier in the chat box for making those submissions, and I'm sure one of my colleagues will post it again in a moment. We'd also encourage you all to participate in the global forum that will be held later in September, as we draw all the ideas together from different regions. So from this session, we will take away your contributions. We'll summarize those and incorporate it into our report back to the United Nations Environment Assembly. So thank you again for your contributions, and I encourage you to continue along this process. Appreciate the time today. Thank you, Professor Daniel. طبعا Professor Daniel, شكرا جزيلا على حضوركم وعلى مداخلاتكم القيمة. تم تسجيل هذه المداخلات، وأيضا أكد البروفيسور دانيال أن هذه المداخلات تساعدنا جدا في تنفيذ القرار المتعلق بإدارة الموارد المعدنية. أيضا إذا كان هناك مزيد من المداخلات من المشاركين الذين يتح لهم الفرصة بالحديث، أن يمكن إرسالها بشكل مكتوب على الإيميل تم إدراجه. طبعا الموعد النهائي هو يوم الجمعة. نتمنى أن نستقبل هذه المداخلات قبل يوم الجمعة. وأود أيضا التنويه كما ذكر الدكتور دانيال، وأن نحن عملنا أول اجتماع بيوليو، كان هدف الاجتماع هو عمل بريفنج أو شرح ريزولوشن للدول. هذا الاجتماع هو اجتماع ثاني الإقليمي
ولكن هدفه أيضا كان هو الدخول في التفاصيل وتسجيل المداخلات، وتسجيل جميع التحديات والجابس وتجارب الدول وإلى آخره، وتقييم هذه المداخلات وإدخالها في التقرير الذي سيتم إعداده في UNEA. طبعا كما لما ذكره مجال مفتوح استلام هذه المداخلات بشكل خاص. ففي انهائنا اليوم للاجتماع الثاني، الاجتماع الثالث وهو الاجتماع العالمي سيتم على المستوى العالمي ولجميع الدول، ويتم عقد هذا الاجتماع في الشهر التاسع الشهر القادم. وايضا سيتم ارسال دعوه لكم للمشاركه في هذا الاجتماع، حيث سيتم عرض نتائج المشاورات الدوليه في جميع دول العالم ضمن هذا الاجتماع، وطرح مخرجات تقرير في جمعية الأمم المتحدة الخامسة. ووصلنا الآن السيدات والسادة إلى ختام هذا الاجتماع التشاوري. قبل أن ننهي المشاورات يسعدنا أن ندعو بروفيسور دانيال، طبعا دعيناه تسليط الضوء وتم ذلك، فأود الشكر بروفيسور دانيال مرة أخرى. إذا كان لديكم أي ملاحظات أو أسئلة الجوانب التي قدمت خلال هذا الاجتماع، الرجاء عدم تردد التواصل معنا. نود أيضا كما تم ذكره الترحيب بكم في المنتدى العالمي الذي سيعقد في سبتمبر، ونسيت أقوله أنه الاجتماع العالمي في سبتمبر سيكون مترجم إلى اللغة العربية ولجميع لغات الأمم المتحدة، فنتطلع جدا لمشاركة قوية من منطقة غرب آسيا. طبعا قبل وداعكم أود شكر الفريق. أبتدئ طبعا بروفيسور دانيال أوريدي شكر أيضا جوليا كانت إن هي مع فريق البروفيسور دانيال. Julia, I'm thanking you in Arabic, and I would like to thank also Angela. أود أن الشكر بأنجيلا كاريوكي الزميلة في البرنامج المتحدة في نيروبي. أنجيلا, I'm thanking you in Arabic, so if you can say hi to all participants that will be good. أنجيلا يعني هي الدماغ ثم يعني تنظيم جميع هذه الاجتماعات والأمور التقنية. Angela, if you can say a few words, just Yes, thank you so much, Tarek. I hope everyone can hear me. Thank you very much for your active participation during this consultation today. Tarek, you've done a really great job of summarizing all the great inputs that we've received, and we look forward to seeing you all again at the Global Forum. Thank you so much, Tarek. thank you. Okay. أن أشكر إيزا توندا، وهي رئيسة قسم الاستهلاك والإنتاج المستدامة في يونيب. طبعا أليسا مقرها في باريس، وهي المديرة التقنية لهذا الموضوع. أليسا, if you hear us, just if you can say a few words to the participants. Thank you very much, Tarek. I hope I can be heard. It was really a pleasure hearing the very substantive points that were raised during the consultation of today. Thank you very much to everybody for the time you have dedicated to provide your input and your expertise to the consultation today. And thank you, Tarek, for the excellent moderation. Thank you. Thank you, Elisa. طبعا آخرا أود أن أشكر أيضا زميلتي عواطف الضلة التي تساعد في جميع الأمور التنظيمية واللوجستية أيضا، ويعني هي لقبها الجندي المجهول معي. عواطف إذا بتحبي بس كلمة سريعة للمشاركين. بداية فعلا شكرا على الاجتماع الرائع. أنا استفدت بعد، وأكيد بننتظر الجميع في الاجتماع العالمي اللي راح يكون، ونتوقع مشاركتكم كلكم. شكرا جميعا، وأتمنى أن أكون تحت هالسلام.
حياتي. شكرا عواطف، شكرا جميعا جزيلا وعذرا على الإطالة، وأشكركم جزيلا أيضا لحضور لساعتين كاملتين يعني، وبقى يعني أعرف أنه هذا الوقت طويل. شكرا لجميع المشاركين مرة أخرى، ويعطيكم العافية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبقى التواصل معكم بإذن الله. شكرا. يعطيكم العافية. الله يديمهم بالعافية.